amarama tele anung lama ron zui tu te chuan Hosana Lord Pamia Long Katsu Bakin Omrose Ram Lau Kentu Nan Pada Midara Tiun Koshoi Rinzire Liang Hosana Kalau mau ang teurahu, ang satuan sa Patiyan ko siya, lumpulit sa maring pitik ko Ama lo welcome to them. Hosana diin an lo lo ani. Oi kia ia lani tua. Dan min lunga. Hosana diin an lo welcome to ani. Paro ui na su elei ko siya Maasway ong suan ay kimhibi Kali tua koi koi nan kadagin ring takin anawe doni ho. Din amarama tele anung lama ron zui tu te chuan Hosana Krista tan chun en hi Kong shan na pui Merle din chan ani Patiyan kong shan Lung pui chung a rem mit thi kho kul kong ka Hong tu Van ram cha bi ko la Sal tang chua tu phải đi lại đây cùng sống mà làm ta Jerusalem đi qua kinh ta đã là đủ tâm đó là điện thì bùi con nó đâu lò mà để lâu lâu sinh từ năm qua là vì ta đâu rồi mỗi nó một thế anh hẳn phải ra rêu để buồn lại để vì ta ra là anh này phí nào Israel ne Devidala laikan an ramma luoma an hotla luoma mangai nei go an relani tu tu Jerusalem kuami dekhan Devidala
se ang satuan ni Matian kong shan lungpui tsungaren miti kokul kong ka Hong Van rong sabi ko la santang suatu Áo đèn ngô đúng không nào? Không vel thì mẹ Apa nama Tự dù cầu sân con người tu đến tua. El paro Uina su El lei cầu sân Maa suai om suan Em kim happy Mi chale cha Lo te fun koma se Kong shan ro bui Na anet suam lo ve Matian kong shan Lung bui tsungaren Mi ti kokul kong ka Hong Parang sabi ko lang Santang suatu Kung feel di man Ito kong siya Kung siyang minalalpa Miminala Inken na piyana Ting mabuchi Mi chale cha lo te fun koma se Kong shan ro bui na anet suam lo ve Matian kong shan lung bui tsungaren mi ti kokul kong ka Hong tu